tsɛɛ mi Emmanuel Agbase Nartey. I je Lolo nya. Maa pee kaa jeha kake kɛ hlami bɔɔ ko ɔ, i nu ní tsumi ko he nɛ a ke ma Dangme zugba a nɔ, nɛ a tsɛɛ ke Electrochem Ghana tsɛ ɔ maa pee dloomi ɔ, a wo mi kaa labourer, i ba tsu nɛ i ngɛ lejɛ ɔ. I ngɛ lejɛ ɔ luu kɛ ya su be ko nɛ i ngɛ ye he ma de bɔ, lɛ ma hu ngɛ mi ye bua. Lɛ nɔ ko ta amɛ ngɛ company ɔmɛ, mɛ hu a na ye ma de bɔ mi. Lɛ a ngɛ ye nɔ wo bɔbɔbɔ. Tsɛ ɔ dloomi ɔ piɔ, a wo mi kɛ ya fɔ he ko nɛ a tsɛɛ jamɛ a department ɔ ke Health and Safety, nɛ e tsɔɔ kaa wa yeɔ nihi nɛ eko o ngɛ o ba ní tsumi nɛ o ma na nyagba ngɛ o nɔmlɔ tso ɔ mi ɔ, e sa nɛ wa yeɔ nɔ nɛ o na gbugbugbu loko ji o pa kpale kɛ ho we ɔ mi ya. Kɔlɔ i ma na Electrochem si kaa kɛ je be nɛ i kɛ ba nɛ a na ye ma de bɔ mi nɛ ma hu piɛ ye he ɔ, nɛ a wo mi kaa ja nɔ lɛ ke Dangme zugba nɔ bi ɔmɛ hu a na a he bua si kɛ ha Electrochem. I he i kaa be nɛ nyɛ nɛ wo ye nɔ kɛ je he kake kɛ ya he enyɔ, mɛ hu e ma nyɛ maa pee mɛ jamɛ a dloomi ɔ. Kɔlɔ e sa nɛ wa ha Electrochem blɔ ngɛ Dangme zugba a nɔ, nɛ ní kpakpahi nɛ e ngɛ a hɛngmɛ nɔ nɛ a nyɛ nɛ a wo kɛ wa wɔ Dangme ma zugba. Lɛ nɔ kake hu nɛ ma nyɛ ma de kɛ kɔ Electrochem he je e ngɛ ye buami níhi pee fuu ha wɔ Dangme zugba. Wɔ nihewi kɛ zangmawi, wa nyɛmɛ kɛ mɛ wa kɛ sika nɛ a ma nyɛ ma kɛ tsa ní tsumi ɔ e nɔ. Lɛ e kpale ngɛ nɔ yami níhi pee ha ma amɛ nɛ a ngɛ wa kasa mi kaa eko kaa community pan e ngɛ pee ha mɛ nɛ a ma nyɛ ma je ngo ngɛ mi. Se first ɔ, nɔ kake ma po nɛ ke sɔngɔ gbaja kulaa ke o ya lɔ ya je ɔ, e ma gba mi etɛ, lɛ ma wo enyɔ, lɛ ma wo kake ha mo. Kake ɔ hu nɔ́ nɛ o ma na ngɛ he loko ji o ma je kpo ɔ, kɛkɛ tsɔɔ kaa o effort ɔ nɛ o pee kulaa e kpale sa. Kɔlɔ kaa be nɛ Electrochem ba wo sɔngɔ nɛ e ngɛ nɔ yami nɔ́ pee nɛ ɔ, i na Mawu si. Ya nɛ wa daa fɔmi bi ɔmɛ kulaa wa fi Electrochem se. Benɛ pee nɛ kane nguaa nɛ Mawu kɛ ha lɛ ɔ, e kpɛ kɛ pue Adama wa nɔ.